Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Заявление. Ғариза, белдереү. Заявление. Ғариза, белдереү. Заявление Ирика Елалова. Ирек Ялалов белдереүе. Заявление Ирика Елалова. Ирек Ялалов белдереүе. Мэр Ирек Елалов заявил о наличии конфликта с министром финансов Башкирии. Мэр Ирек Ялалов Башҡортостандың финанс министры менән ҡаршылыҡ барлығы тураһында белдерҙе. Мэр Ирек Елалов заявил о наличии конфликта с министром финансов Башкирии. Мэр Ирек Ялалов Башҡортостандың финанс министры менән ҡаршылыҡ барлығы тураһында белдерҙе. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».